the giant snakehead, king of the snakeheads, the biggest of the family. It is known for its size and fight as anglers from around the world travel to Southeast Asia to taste the fury of a giant snakehead fight. But while they bring high fishing appeal, the giant snakehead is a fish that is not considered a sought-after delicacy. Being half the price of the striped snakehead, its smaller cousin, the giant snakehead's meat is known to be dry, firm, and flavorless. With all this in mind, we ask ourselves the question, what would happen when an ingredient as bland and as tough as the giant snakehead meets the hands of a Michelin-renowned chef? But first, we will need to catch our snakeheads. ว่ายขึ้นผักก่อนอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมแล้วก็เคาะขึ้นมาด้วยปลายคันกอแล้วเคาะขึ้นมาถ้าทำเร็วไปนะครับตะขอมันจะฝังเข้าไปในตัวผักอย่างเงี้ยเนี่ยดูแล้วเข้าฝูลูกมันใกล้ขึ้นเคาะนิดนึงมีไหมแม่มันจะอาละวาดไม่เอ่ยเนี่ยอยู่ในรูปมาแล้วโอ้แม่ไม่ดุอุ้ยกัดเห็นเปล่าเมื่อกี้กัดจริงI was just here a year and a half ago. This magnificent piece of property was once a mining hole, and over time it filled up naturally with water and fish, and then it was left untouched for over 20 years. The fish just accumulated and grew to monstrous proportions. Eventually, the property was discovered by a fisherman, who then talked to the property owner to create a private fishing park and named it Snakehead Kingdom. On my last trip here, I landed an 8-kilogram giant snakehead. My biggest one in the wild so far is only 7.23 kilograms. Our goal today was to catch at least 2 snakeheads, one big enough for the camera and one for our chef. Today we are collaborating with DJ Poom and his YouTube show, Kon Hua Krua. The story of me and DJ Poom goes back to 2003. Both he and I used to work together as presenters at MTV Thailand. I eventually left to continue studying in Canada, while Poom stayed and became a giant in the Thai entertainment industry. Anyway, back to the fishing. No matter what lure I put on, nothing was hitting. Crankbaits, jerkbaits, buzzbaits, buzzfrogs, nothing worked. It was just like the last time. The snakeheads did not respond to anything until near dusk. And then, just like clockwork, the snakeheads started to rise in the shallows. DJ Poom had used a topwater frog to get a bite right over the vegetation. Fighting a giant snakehead is usually something that is both intense and short. What they lack in stamina, they make up with brute force, and that is why anglers from all over the world travel to Southeast Asia to battle a giant snakehead.
แต่ว่ามันกำลังจะออกลูกออกไข่กำลังกำลังอยู่เลยไซส์สีนี้จะเป็นสีที่พลังเยอะที่สุดโอ้ยเฮ้ยระวังนะมันกัดโดนสายแล้วมันกัดโดนสายหน้าครับถ้ามันสะบัดแรงไปตอนนี้จบเลยระวังนะครับสายหน้าโดนเฉียวแล้วมันกัดลึกแล้วนี่ไม่มีสลิงด้วยเลยถ้ามันสะบัดหัวทีเดียวแรงไปเนี่ยจบเลยฮะเป็นมากนะครับสายหน้าโดนฟันอย่างนี้อันตรายมากเพราะฟันมันคมมากๆมันกัดกระดูกปลาดินขาได้สบายสายหน้านี่ก็ทำมาจากโฟคาร์บอนนะฮะมันก็แข็งก็จริงแต่ถ้ามันสลัดจากไปมันก็ไม่ได้ครับปุ๊บเซนเตอร์ครับเข้าป่าแล้วนะฮะอันนี้ก็ต้องพยุงเพราะท้องมันจะได้ไม่สะบัดออกจากตัวกิปเปอร์เวลานี้จะเป็นเวลาที่อันตรายนะครับโอกาสปลาหลุดมาก yes ปิดนี่ครับชะโดทาน Giant snakeheads turn black during their pre-spawn. Right after they pair up and begin building their nest, their bodies change to a black color. This is known in Thai as a chadotan, or a charcoal-colored snakehead. The chadotan, or the charcoal snakehead, is the fattest and strongest it will ever be, because it is most fed and most muscular at this point. This unique look happens about only 2 to 3 weeks a year. Poom snakehead was the magnificent trophy fish we needed for our video. At about 6 to 7 kilos and a very dark color, it put up an amazing fight. But now, as we let this fish go, we continue to fish because we still owed our Michelin Chef a table-sized snakehead, and I haven't even gotten my first bite yet. Having no fish by dusk usually brings a lot of stress and tension to a fisherman, especially when collaborating with such a big channel. I had arrived that day in the afternoon, so my only chance to catch the fish was at dusk. Seeing how all the bites were on kicker frogs, I put my faith for the last hour of fishing in our new product, the Caesar Pop. Giant snakeheads are naturally dirty fighters. The moment they are hooked, their first instinct is to swim into any little nook or cranny they could find. And by doing so, they will wrap themselves up and shake off the hook. The moment it took my lure, all I could do was hold on to my rod and hope that the fish was still on. And there it is, the snakehead that our Michelin chef will cook tomorrow. As for our Caesar Pop lure, despite being chewed up by a giant snakehead at about 4.5 kilos, it sustained minimal damages, with only a little nick on the side of the leg. Yeah! กูเป็นเทปได้แล้วกูไม่ได้ใช้อะไร
5 โมง เป๊ะ 10 นาที มาตามเวลาเป๊ะ Lenzi, Francesco, this is going to be your challenge for your Italian giant snakehead fish, catfish. What the fuck is it? Snakehead Giant snakehead fine dining ingredient. สุดยอด ดินเนอร์ของเราพรุ่งนี้นะ In 1945, the Lenzi family, fresh out of Mussolini's Italy, built their fortune and reputation in the cheese and cured meats business. Their son, Francesco Lenzi, grew up surrounded by his family's products, became passionate about the world of cuisine, and became a chef. His journey eventually took him to Thailand, where he worked his way up to becoming the star at Opus, and one point he was even featured as a contestant on Thai Iron Chef. After years of working for others, his family finally decided to invest in his own restaurant to carry on both the Lenzi name and products. After that, it didn't take him long to earn himself the Michelin Plate certification. สวัสดีครับ Francesco, nice to finally meet you. Nice to meet I'm you. DJ Poom. This is my cousin Ploy. Nice to meet you too. Poom, and this is us. Francesco. I can't believe you watched the show. I'm big fan of you, and not only me, but many people of my kitchen. The staff too. Yes. Well, Really? you should fire your staff if they like the show. Fantastic. So, After a quick greeting with a friendly and charming chef, he was off to prepare our snakehead. I, for one, have made a personal promise to never eat giant snakehead. But today, I'm surrounded with DJ Poom and his crew, and we will find out through them what the giant snakehead will taste like. First dish was the giant snakehead sliced thinly, marinated in cream, then coated in a light batter, fried, and drenched in a homemade vinegar, served with pickles and capers, drizzle of olive oil. ขอบคุณค่ะ อร่อยอ่ะ นี่ยังกินไม่หมดเลยเนี่ย พี่ออสก็เป็นคนที่อยู่กับปลาชะโดมานานนะครับ ก็เคยสัญญาว่าทำช่องเกี่ยวกับปลาชะโดก็จะขอไม่กินปลาชะโด พลาดเลยมึงเอ้ยวินิก้า ใช่ใช่ เขาบอกว่าทำวินิก้าเอง วินิก้านี่เขาทำเองก็คือน้ำส้มสายชู เอาน้ำส้มมาดับ ใช่ ดับความคาว พอได้กลินอย่างนี้แล้วทำให้นึกถึงแบบฟิลแบบฟิตแอนชิพเหมือนกันนะเบาๆที่เขากินกับแบบบริ แป้ กาง แป้งเขาบางมาก กรอบ มีความรสชาติคล้ายฟิชแอนด์ชิพพี่พลอยบอก กินอ่ะ ได้กลิ่นทีแรกปุ๊บคิดถึงเลยอุ้ยแต่จิ้มไปนิดเด้งๆเลยนะ เขาเอาไปแช่น้ำแข็งก่อนให้เนื้อมันกรอบ ฟิชแอนด์ชิพในธรรมดาเขาใช้เป็นปลาหิมะ หรือว่าเป็นปลาคอสซึ่งเนื้อแพงมากมีมันสูงมาก อันนี้เนี่ยมีกลิ่นอายคล้ายๆกับปลาคอสซึ่งปลาคอสเนี่ยโลนึงได้โลเป็นพันนะ แต่นี่บ้านเราขายอยู่โลละ40 บาท แน่นอนมันคงไม่ได้มันเหมือนกับปลาคอสแต่การที่เอาพวก